Bem-vindos a podcast Fidju Fitisera. Pa ken ka konxe, nha nome é Karen Pacheco, nhos ta txan na Insta komu arroba eukarenpacheco, arroba Fidju Fitisera. Ami é badia di praia, fidju di mai kubana, pai di Santo Anton, karioka di alma y mai di dos gatas. N sta li pa nu fala di asuntus ki é txeu tabu na nos sosiedadi kabuverdianu, tudu ki ta envolve rasa, jéneru, seksualidadi, klasi, sentimentus, rilasionamentus y alguns fofokinhas pesoais. Nhos fika li pa más un epizódiu. Bem-vindos a mais um episódio de Fidju Fitisera. Uhul! Vinícius ka sa ta akredita! Ben fla dipôs di un anu ma N oia ma nha últimu episódiu foi dja ten 5 mês. N sta meiu inkrédula, mas ok. Pur livri, spontânea preson di nhas segimoras, di nhas di nhas fitiseras, di nhas fidju, alén li di novu, pensa-l txeu, N pensa-l txeu pa N fla, Karen, abo ku tudu kuza ki bu tene na bu kólu gósi li. Má pur algun mutivu, nunka N da anúnsiu na final, nunka N faze kel post na Fidju Fitisera i N tene-l insaiadu pa N faze-l désdi maiu. Ta avisa ma N sta daba un pauza, sei lá, ma nu sta. Até pa bu odja, N sta daba un pauza, nunka N fla nau, nu sta kaba ku el i tal, mas N tive ki para realmenti pa un kiston di lojistika. N tene planejadu lansa otu podcast. I minis, ami si dexa N ta ten un grandi konglomeradu Karen Pacheco ki nu ta ten más di N ka sei kantu podcast, ma N tevi ki skodje na kel momentu kuzê ki N podia fokaba más, bu sta intende? Kuzê ki N ta daba konta di faze. I sima nhos sabe, nha vida da un 360, tanbê ka para di da 360. É dimás, é dimás. Nton, é isu, N tive ki skodje alguns kaminhus, ma N ta atxa ma é ka en vãu ki. Gosi ki N ba Kabu Verdi, né, pa ken ki ka kunpanha-m la na la na nha pájina, na Eu Karen Pacheco, N staba na Kabu Verdi, N ten 35 dia la, i axu ki ka foi en vãu ki na nha vólta, ô mésmu mi standu la, txeu algen ta fla-m, Karen, volta ku Fidju Fitisera, fórti N gosta di Fidju Fitisera. Tem faze un enkontru ku nhas ku nhas minis, né, i kela foi un fexu ki es dan, tipo asi, ah, e kre kaba ku fidju feitiseira, N fla, no, é ka pa mi, porque esta é un área difísil, né, pronto, acho ki tudu na digital ta parse ma é tudu tão simples, ka é, ma podcast é un públiku mutu spesífiku, mi é podcaster raiz, N gosta di obi podcast. N ta fla nhos klaru, N ta adora, adora faze kel parti li, mas é kel difikuldadi di bu mantén el luta ku vizualizason, luta ku engajamentu. Nton, aki estou eu, nu pode txoma-l di un sugundu tenporada, ma prontu, númerus sa ben ser koridu, né? N ka sa ben zera númerus, mas nu pensa-l komu un sugundu tenporada, N ta spera ma ta ser txeu prósperu, ma ta ser sabi, ma ta ser di más, di más konekson inda entri nos. Bon, si N ben ruzumi nha vida di 5 mês pa li, nu ka ta sai di li oji, nton talvês nu pode te dexa-l pa un otu epizódiu. Mas, ya, N sta dretu. N dadu un kasu antis di N volta pa Brazil, ma kila ka nada, kila ka nada, li nu li ku vida ku saúdi. Foi txeu rivigoranti sta na téra dipôs di 3 anu. Foi txeu diferenti, talvês txeu diferenti di kel ki N sta speraba. Axu ki pa nos ki ta sta fóra, kel momentu di ba pa Kabu Verdi, nunka bu ka sabe kuzê ki ta ben. Bu ka sabe si é kel fas tentura di família ta pergunta-u mil kuza, pergunta-u di projetu, si algen na rua ta kritika-u, ta fla-u kel-li, ta fla-u kel-la. Mi N pode fla ma pa mi foi konpletamenti u kontráriu. Minis, N resebe tantu amor, ma tantu amor, tantu amor, tantu amor. Minis ta paraba mi na rua, ta abrasa-mi, ta fla-m kuantu es ta adimira-m. Otu nu ta tra fotu, otu nu badja, otu nu sai. Minis ki dja nu ta falaba pa internet ki nu ka konxeba, nu konxe, nu sai, nu bebe, nu kume, nu faze munti kuza. Nton ami é txeu grata pa tudu ki N vive, alén di ma un bokadu N ta fika un txoru, pamodi axu ki inda N ka prusesa tudu ki N vive na Kabu Verdi. Amigus ki N pode rinkontra, pesoas ki N pode aprosima, né, otus amizadis, otus vínkulus, a nível di trabadju tanbe, enfin, foi tudu inkrível. Foi un da un revigorada, né, da un up na nha inerjia, axu ki di un manera ki N ka sabia ma N sta mesteba, ou talvês N sabia ma N ka ta imajinaba a ki nível, né. I es epizódiu, pamó isu tudu, né, ki N vive, inkluzivi foi un di kes mensaji ki N resebe, ki é Es episódiu e tinha ki txomaba 1 pur sentu di xansi. Apezar di munti kamiza ki N oia skritu 1 pur sentu di xansi, 99 pur sentu di fé, bira ta irita-m pa N foi sa tinha sa ta falta rapás. Ker dizer, ma nada es ka se faze, é so pa fé. Mas kel 1 pur sentu di xansi, minis, ami e toka-m na txeu, na txeu mumentus, na txeu lugar. Ki N ta imajina ma e toka nhos tanbe. Axu ki tudu kabuverdianu fika emosionadu para alen di futibol, né? Rapaz faze se un bon jornada. Ka tinha midjor manera di un ekipa di un seleson entra na Kopa du Mundu, faze se estreia na Kopa du Mundu, pasa na na fazi di grupu, inpata ku Spanha, né, atual kanpian, né, des anu, ki dja tinha sidu kanpian, ku Argentina foi kel uma djogu bedju, Argentina ki era, ki foi kanpian di kel di penultimu kopa, i é un granda seleson, apezar di ki es furta a manera, mas asi foi inkrivel i ami N ta da grasas a Deus, grasas a Deus ki N kunpra pasaji tipu dias antis N ba Kau Verdi. Mi N ka tinha nun lugar ki N kria sta, ka Merka, ka nun kau, Kabu Verdi. I N ta da grasas ma N bai, grasas a Deus ki N bai pamó foi un kuza inkrivel. Axu ki nos maior inpaktu, ou talvez kel primeru inpaktu foi na jogu kontra Spanha. Axu ki da pa xinti kuzê ki sta ta binha pa frenti. Ma N ta lenbra ma na kel jogu kontra Arábia Saudita, ki era jogu bazikamenti pa sabe si Kabu Verdi ta klasifika ou nau, apezar di ki nu fika 0 a 0, né? I N ta lenbra ma dja N sta na kaza, purki dja N sta super kansadu i ta dja N sta sen inerjia. É raru, mas akontese. Minis, N finka un atxoru. Mo N finka un txoru dentu sala mi so. Toi tilizon finka un atxoru pelu siginti. Anos kabuverdianu txeu ves nu ta sta ta vense sen ten kondisons né sima otu parti di mundu i nu ben poi li na parti osidental. Nton ora ki nu ta sai di nos kaza, ki nu ta ba studa, i N pode fala di nha kazu, né, N ben pa Brazil ben studa, mos ka pasa sabi, tipu da ku kalkulu, programason fizika, i tipu kel diferensa pa mi foi grandi pamodi mi txeu kuzas N ta oiaba ma minis tinha mutu mas, es tive mas asesu, né. Klaru ki tanbe li é un rekorti di Brazil, minis di skola privada, partikular. Minis di skola públika talvês pode ten algu paresidu ku di nos. Mas la sin, dja bu ta xinti ma bu trajetória, ma bu kaminhu sa ta ba ser mutu más difísil. Fora kila, supunhamus ma bu sta taku taku ku minis i tal, i kila ka ker dizer ma bo é menus intilijenti, ker dizer so asesus a kuzas ki bu tene, ne, ki bu tevi menus o mas, nes kazu dizemus sta da menus, ma bu ta xinti ma inda ten otus kiston susial ki ta pou ki bu trajetória, bu kaminhu sta ba ser mutu más difísil sinplismenti pa bu ser un imigranti. Nton óra ki bu pensa ma nu ten más kriolu fóra di Kabu Verdi du ki déntu, imajina kantu stória di kada un di kes algen la ki ta konpara a stória di seleson, a stória di vozinha, inda más ki dipôs di 40 anu ki dja tive tudu kel rekonhisimentu di di pode mostra se trabadju pa mundu interu. Imajina kada kabuverdianu ki tevi ki sai di kaza kontra tudu probabilidadi, ku tudu difikuldadi ki é di imigrason i pur aí vai, i mesmu asin nu ka ta kansa, senpri nu ta tenta da un jetu, nu ta da nos másimu pa nu konsigi midjor pa nos i pa nos família. Ki ta rezumi txeu kel jogu ki foi ku Argentina. Kel jogu ku Argentina mi si N pudia da un nomi pa kel jogu é Katareia. Rapaz kareia, katareia, katareia. I dipos di kel jogu ku Argentina N finka nha otu txoru pamodi justamenti kila. Kel kareia ki nu katareia. I aí obviamenti ki N sa ta ben traze-l pa mi. Ku tudu difikuldadi ki é faze un tranzison di karera, ku tudu difikuldadi ki é bu ser autónoma, Ku tudu difikuldadi ki bu kre faze bu nomi nun país ki é ka di bo, apezar di ki N ta xinti muitu avontadi na Brazil, pa 15 anu N ta fase 15 anu brazilera, ma na fin anos é senpri nu sta ser imigranti. Nton prontu, mas un txoru ki N finka na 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 djogu dipôs di Argentina i inda mas, né, ten faze un vídiu dia 4 di julhu, ta fla o kuantu ki emosiona-m mensajens ki N resebe di brazilerus. I nhos rapara N ka sa ta poi na kel lugar di ai obrigada brazilerus, Brazil, pamodi tipu sima ki diskubri Kabu Verdi. Nos stória ta konti, nos stória é ka di oji, dja era pa es sabeba, dja era pa es konxeba, mas ok. Mas ami kuzê ki emosiona-m É pamodi dipôs di 15 anu, dipôs di 15 anu, país undi N ta vive, país undi ki N faze nha kaza, sa ta komemora pa nha país sima ki é di ses. Fladu staba más ki na jogu ki Brazil pô, prontu, Brazil tanbê ka sta animaba ningen. Nton, kel-la pa mi foi txeu emosionanti. Mi, N sta noson ma N resebe mensajen di sigidor dipôs ki, na verdadi, dipôs ki N faze kel vídiu la, minis kumesa ta kumenta más. Ma tive algen na Salvador, ma na Salvador bira ta dadu fogeti, na Riu di Janeru, na Niterói, na Manaus, Manaus é Amazonas, nhos ten noson disu? Nton, N xinti sima un abrasu des país li, bu sa intende? Dito e feito, kuandu N ben, né, N sa ta binha di di aeroportu, mi dentu Uber, N komenta ku motorista, ah, nu sai ki é Kabu Verdi, el fla, ah, na ba! E pidi-m kamisa, N fla si, omi, mi go kamisa N traze so pa pa enkomenda, nton N ka tene li tal. Dia siginti N ba padaria, N ba pidi pon, N fla, pamodi es pergunta-m, abo undi ku staba? I tal, N sta na Kabu Verdi, ami é di la, nu sei ke, pamodi é un kuza ki Alvês bu ta, bu ta fla pesoas di undi ki bu é, kuma es ka konxe, ta entra-s pa un obidu ta sai pa kel otu, nton es ka ta nen graba. I aí kel óra, ah, vê, kredu, mo kanpion, kredu, nu torse dimás, bu tene kamiza, ah, nu kre kel-li, kel-li. I prontu, né, esporti ta faze kel-la. I futibol, pur ser di, né, esporti más, más popular, é un manera di spadja tudu kel-la pa mundu. I anos ki ta sta fora nu ta agradese pamodi é menus un algen pa nu ten ki da 10 minutu di splikason di undi ki nu é, ki asi inda nu ten ki ta da mas o menus pa alves ma minina utru dia e fala Kabu Verdi é Afrika N ka sabia, ou seja e sabe so di Kabu Verdi seleson e ka sabe mas nada di Kabu Verdi mas ok dja é un ganhu. Mas nton é emosionanti txeu kel parti la bu sa intende i kel 1 pur sentu di xansi ki txeu bes nu ten ki ka é tudu 99 pur sentu di fé, fé senpri nu ten ki ta ten É 1% di xansi, é más N ka sai kantu di fé i tanbê é di trabadju. Si bu ka pô mô pa faze, ka adianta bu pô juelhu na txon pô reza pamodi ka ta kontise. Ka ta kontise. Pontu final, ka ta kontise. Kel-la ki sa ta iritaba mi, kel 99% di fé, pamodi ta sklui trabadju ki, né, bubista faze, tékniku faze, trabadju ki rapás faze, e ta sklui tudu kel-la. N ta atxa ma é ben na un mumentu Muito importanti pa nos. Ami onestamenti nunka N tinha odjadu Kabu Verdi si. Ka so mi, N fala kela ku nha pai, nha pai ten 72 anu. Tudu algen ki N fala ku el ta fla, nunka mi odja Kabu Verdi asi. N ten serteza ma minis ki bai pa stadiu ne, devi ter vividu un mumentu exselenti asi, kredu maravilhozu, di vivi, di odja kel kuza di pertu, mas komu algen ki sta na Kabu Verdi, sta na praia ne, Ma kel kuza foi do caralho, ka ten otu palavra pa mi uza li, do caralho. Minis karu ta buzina na rua, ki dja nu odja-l, dja nu é sena li ta kontise, ma dja nu é na kuze. Gentis ta ta buzina pa partidu ki ganha eleison, ô ora ki kes timi purtuges ganha, né, Porto, Benfica, N ka sa kuze, ma ti oji nu ka odjaba na kel proporson li, pamodi fladu kandu Kabu Verdi pasa pa kana i tal, tanbe tevi un bokadinhu, ma na kel proporson li, ti oxi, ti oxi! Bandera na karu di tudu algen, bandera na janelas, bandera na varanda, pesoas ku ropa bistidu tudu ora, e kel kriola, e Kabu Verdi, e kamiza di seleson, tudu, tudu! Abo xines propi kre, es ba kai, es ba kai, mi propi N kunpra-s un munti. Nton asi, kel-la foi un kuza mutu bunitu. I otu pontu é, imajina modi ki kel-la sa ta ba entra na kabésa di mininus, né? Na na imajináriu di mininus di di a xis anu. Kantu tinha dos anu, ki N sai na karu ku nha mai ku nha pai, ki N ba jogu Kabu Verdi, ki N ba fésta, ki N ba resebe rapás na aeroportu. Kredu, bo, kel, ten kuzas ki ka ten présu, ka ten présu. I kel-la foi un dia tanbê super spesial pamodi foi na dia 5 di julhu, na dia di nos independénsia. I odja modi ki povu staba filís, bu ta fla, Nha genti, fórti nu merese. Nu merese un respiru, nu merese un filisidadi, nu merese xinti orgulhu di nos trajetória, pamodi anos é un povu sin, txeu trabadjador. Ka nhos dexa kai na kel kontu di, Ah, minis di gósi ka kre trabadja. Yo, munti algen ka kre trabadja oji pamodi kondisons di trabadju sta uma merda. I obviamenti ki pa tudu regra ten exseson, nton sa ba ten algen ki sei la ka kre nada ku vida sima na tudu kau ten. Ma ka nhos dexa ningen ngana nhos, povu kabuverdianu e trabadjador sen manha, sen manha, sen manha. Bo ta trabadja pa bo, pa un familia, pa dos familia, pa tres familia, pa algen pa manda dinheru pa Kabu Verdi bu sa dexa algen fla-u ma bo bu ka ta bu ka ta trabadja, ma nos nu ka ningen. Nton ta atxa ma kel vitória li é pa nu leba-l realmenti para alén di futibol, di seleson i pa nu lenbra kantu bês ku kel 1 pur sentu di xansi nu faze, nu kontise. Kantu bês i kantu bês inda ki fika oa. Ami da-m gás própi pa N fase, Jezus! Kantu jogu kontra Argentina ki N ten, asves nu ta perde, ma nu ta sai komu kanpion moral, ki foi kuzê ki kontise. É isu. Nton, ya, dentu di tudu difikuldadi, dentu di tudu, dentu di tudu kuza, nhos oia xansi ki vozinha sa ta ten. Giovanni dja bai pa Grêmio, dja sta li na Brazil. Sidney Cabral ki sa ta votadu pa konsideradu kel midjor djogu di di mundial 2026 y entri otrus, bu sa intende? Nton, oia nivel di vizibilidadi ki nu sa ta ten komu un todu komu un país, N ta spera ma nu ta apruveita-l di midjor forma pusível, pamodi nen tudu hype é puzitivu y hype tanbe si bu ka sabe apruveita e ta pasa, es 5 minutu di fama dja kaba. Nton N ta atxa ma é un mumentu ki nos tudu kabuverdianu nu sa ta ben prospera, N ta xinti isu. Apezar di ki N pasa 2 dia li ta surta né, é kel mumentu bu ta surta, ah dja da tudu eradu, nada ka sa da sertu, ave maria dja N koka, dja N. É un mumentu ki nos tudu komu nason nu sa ta prospera y nu sa ta ben prospera. Desdi ki na kel 1 pur sentu di xansi bu po bu fé, bu po bu trabadju y bu aji ku bu verdadi. Pamodi xinti kela tanbe, rapaz alén di es bai ku ses bon futibol, es pui ses korason na kela. Y axu ki dja ten un tenpu ki nu sa ta odja ma trabadjus asi undi ke pode levou. Dos izénplu ki N sa ta ben da ki é ka kabuverdianu ki é Bad Bunny y Anitta. Anitta oji dia 23 né, N sa ta grava dia 23 kinta-fera sa lansa se álbun. Aliás, ka axu ki kaba di sai gosi li, sa 9 y 1, lansamentu éra pa 9 óra. Equilibrium parti 2. Anitta tudu algen manda boka ka keli ka kela. Ma lela ta faze kel ki sa ta sail di se korason. Obviamenti ne ku marketing, ku trabadju, ku dinheru pamodi nos tudu nu kre dinheru tanbe. Ma e kel mesmu movimentu tanbe ki Bad Bunny faze na album di Debí Tirar Más Fotos. Ki e bu volta pa bo. Bu sa ta intende? Na mas pa es ki dja ganha monti dinheru ki tipo asi ya N pode skodje pa ki kaminhu ki N ta bai. I pa mi kel é sonhu di tudu algen. Bu sonhu ka é trabadja ku kel ki bu gosta? Será ki ka sonhu di tudu algen trabadja ku un propózitu? Bu intende? No ku kel fastiu di labanta tudu dia, apezar di ki tudu trabadju faz tentu, mas ora ku sa ta faze ne algu ku un propózitu ki N ta fla nhos é 1000% fidju fitisera, alen li ku 1% di xansi, 1% di xansi, 1000% di didikason. Nton, ken ka kre kela? Né? Nton nu trabadja pa pa kila kontise, nu ta spera ma kada vez más nu ta sigi ta prospera komu nason, ma nu ta konsigi fika unidu na midida du pusível. Ka nhos meste ben labanta un pontu utópiku di ki ah tanbe nu ka unidu na nada i tal. Sin, tudu povu ten ses kiston, ten ses prubléma. Nton ben spera ma nu sta ser unidu tudu óra ka ten komu, mas Ki sin, nu trabadja kel union li sin, di nu odja kunpanheru komu irmon i non komu rival i bola pa frenti. Ih, N ka txora! Uhuu! Dja nhos oi minis, deu sertu, dja N grava i é isu. Axu ki N konsigi pasa nha nha ideia, nha kuze ki sta na nha kabesa, na nha korason i kili tinha ki ser primeru episódiu. Ditu istu, nu ta inkontra na prósimu episódiu. Episódius ta ben ser kinta-fera, né? Nton, komu kel-li dja sai sugunda-fera, o sertu dja e saiba prósima semana kinta-fera. Kara, ma sa ba ser semanal ô kinzenal? Minis, no pressure. N ta fla ti si é kinta-fera, si é semanal ô kinzenal, é óbviu ki pa mi, né, N ta faze-l semanalmenti, ma N ka sabe si N ta ben konsigi, tá bon? Ma N ta da nha korason, N ta da tudu nha didikason di kel ki N pode pa N faze-l di fórma semanal. I dipôs talvês ta faze uns, é isu, né, 5 epizódiu ta para, uns 10 epizódiu ta para, pa nu konsigi kontinua ku es lindu projetu ki é Fidju Fitisera i N ta konta ku nhos. Nhos kurti, nhos kumenta, nhos konpartilha, nhos konpartilha na redis. Bo sa ta obi na YouTube, konpartilha ku minis link di YouTube. Bo ki ta obi na Spotify, konpartilha link di Spotify. Kela ta djuda dimas manti keli, ok? N ten li tanbe nhas xavi Pix, etc i tal, ma onestamenti nes mumentu kuze ki mas ta djuda-m é nhos kolaborason. Karen, dja N obi tudu, dja N maratona, nton mi prova, eu quero que você poste na internet. Obrigada, nu faze kontise pa kel vídeo li txiga 1000 views na YouTube. Será se? Bom minis é isso, beijo enorme, bom semana.